Welcome to Nagaland TV. So, mono laga was viewers, etia ami khan Dimapur airport te ahina ase. Khobor pa nishina aji CM bi etia ahina thakishe. Hoile bi ami khan jankari loa de, tai tu tai laga official visit thaka na hoile bi aji Dimapur airport te tahan inspection ekta kurishe kuishe, aru inspection laga opor te ki ase koile bi etu jankari lobole ahala ase. Ami khan khobor pa nishina etu ami khan laga kuntu manu khan waiting lounge kobi, security lounge khan bi, etu khan bi chutu ase, nohole bi departure area khan, etu khan laga opor aru waiting lounge khan, etu khan laga opor te improvement, means etu ke dangor kuribole aru manu la congested bishi hoi ja karne kunba passengers khan ahi kene te kunba ticket loi kene tahan ahibo jabo koile bi line tu bishi lamba hoi jai aru digdar pai kene jai, congested hoi kene thaka la opor te tahan kotha kuri ase. Etu la opor te kinka ki ase etu janibo karne mohan OSD Transport la opor te kotha kuribo, Government of Nagaland, tai ke kotha kurine apni khan ke etu tu janai dibo. Aji to official visit nohoi, he was going up to Kohima, hoile bi etu time te now yate Dimapur airport to, of course, there are so many things to be done. Aru a lot of things are coming in aviation sector also. Hoile bi immediately Dimapur airport to bitor te bishi chutu howa karne manu khan check in counter te line khan bishi lamba hoi kena suffer howa karne na, immediate etu yate ki ase etu para expansion kuribole etu khan sabole ase tai. Etu karne etu to airport authority karne immediately etu khan take over kuribo aru check in counter khan olop shift kuri dibo. Airport la security lounge bishi chutu hoise, manu khan bishi line hoi jai, etu khan olop expand kuri dibo aru waiting lounge khan olop banai dibo. Etu karne immediately etu kam karne he ahise tai. Hoi, etu government la top priority thakise, CM bi tahan ke koi dise. Now it's up to the airport authority. They say they'll finish it by March 2024. So hopefully, let's hope, because alag plan bi ase to shift the whole terminal. Hoile bi etu noha age de, etia manu khan ke etu olop passenger khan ke bi aram dibole etu jaldi take up kuribole ase, etu ase. So viewers, etia apni khan sa nishina mohan M Abeb Ezung lote kotha kurishe, OSD Transport, Government of Nagaland lote, aru tai koa nishina ete Dimapur airport kuntu ase apni sabo pari ase, ete departure laga area kuntu ase, ifale para nohole bi entry to arrival laga bi, etu laga bi chutu ase, nohole bi departure laga area, waiting lounge koile aru security lounge khan bi etu chutu thaka de aji laga etu kuntu inspection jaise, etu te takhan authority khan kotha kura tu aru CM bi thakishe, tai official visit thaka nai, hoile bi tai inspect kuri kene, ete etu koi kene ase, ami khan jankari pa tu Dimapur airport ke improve kuribole aru develop kuri dibole aru etu waiting lounge khan bi, security lounge khan etu ki ki ase, nohole bi restaurants khan bi bitor te banai dibo koi kene etu la opor te bi kotha chuli ase. Ami khan jana tu viewers, Dimapur airport laga land encroachment laga bi issue chuli ase, etu issue la opor te court te etu laga opor te eta tak bi decision kotha tu chuli kene jai ase kene mohan jane. To etu kotha enka ase, iman sal pra etu Dimapur only airport in Nagaland thaka tu etu ke aru improvement tu kenka sabo ami khan, aru CM bi te tai ahi kene sa tu tai bi kenka kurina approach kuribole ase, nohole bi civil aviation khan laga, Ministry of Civil Aviation bi etu laga report ja piche te kiman jaldi para kuribo, etu huda time te ami khan janibo para tu in the year of 2024 tak tu etu laga kam laga starting expected ase koine, aru expect kuri ase de 2024 tak te etu start hoi jabo, aru etu la bitor te ki ki lack kuri ase etu khan tu sob improve kuri kene tahan tu bonai dibo koine bi etu la kotha tu ami etia tak ami khan janibo pari ase. Viewers, enka news update pai thakile sai dibi Nagaland TV, moi reporter Musarraf Ali with video journalist Ausada. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.